Ababunge be kaunti ya Nyamira abo barayo North Mugirango Josh Nyamoko, oyo West Mugirango Steve Mogaka, oyo Kitutu Masaba Mheshimiwa Clive Gisairo, oyo Burabu Patrick Osero, amono mutendro basubati ase kaunti yo Jerusha Mumanyi nigori tukori rero bakoreta aro ya bene ase bunge ya West Mugirango amoneri ya North Mugirango ase chi asaba bisa bechisemi na boigo kwenekia kurotota chi project chechi skuru hecho cheire okoboko bosogosirwa nense area Kuwait ase e project eyo ekwagachwa bisa ya magacho yechi skuru 50 nomo na isano na isato ase Nyamira abegase bono babekire ebirogo amo bose babekire ebirogo amone chi computer hecho chanyarkoba chikoegwa shilingi chi billion amo nokutakianda nigo bonega tie skuru chitarachaka obwagachi egenta babunga abo batwarire amaborio amange nigo bono obwagachi obo bokagire gochia koera mwaka umutangani umwaka umusomutinyo mutangani umwaka bwechirubere 2022 muri kito Steven Nyarike Mbunde namange ase taro y'ababunge bonsi ase kaunti ya Nyamira riokorotota chi project cha Kuwait asense ya Kuwait yarwete bilioni ya mono gutakianda riogosira magacho y'eskuru 50 nomo na isana na isato ase kaunti ya Nyamira kemagacho na baigwe bintu byogotumeka nigo yasioriringa chi contractor chinde nchianyago chichago ikabono mega ye project yigo chake wasomwa ko 2018 ya Kuwait unatumanya the project ya anste mapema sana ekaba launched the president about 2-3 years ago so lero wetera sabara ya Nyamira bonspi tuwaru mukutana ne minister to make a decision to icha se ground elinde total regiskuru chirichwende ko benefit chionspi as a county ya Nyamira elinde to manya na problems kichiroro to maintain about 6 of them out of 21 lots chiabere chiakolerwe so that ko anda toligereri tumanye problem eroro to sange abaske bali bagwenda okora chi contracts yechi to sange chi management chi skuru elinde tumanye exactly problems kichiroro chi project echaerire ntoko bane bintu bikoba launched byatikeruchira otura na bajumbe asobwamo kororanga chi project cha Nyamira nchibaza kuikana another election cycle nchira era again rekobe migana ya bere miaka ya maiga tutagete bintu by January next year all these contractors barure site abana baito banyodira binga inche ku West Mugirango chi project chia na chikuwa mete egesieri e project ire Bomondo e project ire Nyagachi na Mongolis abantu batenrete Ministry of Education ekero chitende iki chiare koenano mangana inotari yonse egoya there is no way mwara gotochorera contractor chitaiyo chitareport ti site and that is why ngwakiraba chumbe ba minto Banyamira ngambu ya mono on this one gotogotara amo to make sure ngachibes chia Banyamira chia soire egati yejiskuru chinde nigo amagachobo aikire gati ase korende chi contractor charetire birogo hamone chi computer igento gekoreta mabori igoro y'abanyakonda betu emereme yo kora chi skuru cha Kuwait contract ya bwate two parts ya infrastructure the buildings and equipment and furniture era very surprising mumanyarero nga part 1 mbara ikanyo 20% 30% lakini furniture ya bere delivered 100% yani birogo computers biaretiro bitabuga disi biko nyanyene kirasi kitaragacho that tells you about the contracting nature and the problems tobugate ekare kiramanga tendering in this country lakini ntore no maene na tuachira rero contractor chirichiankire goche site chionsi pito tate chimunyokigwe muna intu abanyene Nyamira ntogwancha kora abantu baito bagochandeka naboigo ministry toko yakira biamono asengencho yaigwete biriro byaito muna Banyamira bachiraiga take a report and we know kiregento ngechekebe bya ekero tokorike report ase project yeyo ekagire gochikwera so mwaka o 2027 January nigo yorokiri ryansari nene gatie chi project chinde krechi skuru ao chinde cha korwa magacho ekre chinde cha tigirwe magega so ndio tumekuja kufuatilia na watu wa serikali watu ya ministry tukienda kwa ground wao wenyewe ndio watadecide kwa sababu kuna wale wenyewe wameperform kama kwangu kuna contractor wamefanya menyenya 90% maanga 90% kuna Gesebei is at 0 contractor alikuja na akahama tueta ino mna bajumbe tuna bajumbe tora tokorera abantu
ase siasa era nabo turaetana lakini ase emirimo y'abantu ntogwetana turi tayari ku deliver for the people of Nyamira. Stephen Nyerikimune, Ensoko TV, County ya Nyamira. Memono murikito